No, ua neeb sau sub pem Nas Npuas na, cov kwv tij. No yog peb cov kwv tij na. Cov no yog cov coj, tus tham tham lus no yog tus txiv neeb yuav ua peb thaj neeb hnub no na. Tus kwv tij no nyob Loos Tuv. Ces peb tsis muab thaiv tseg lawm, tsis ua rooj vag quas tseg lawm, hais rau nej. Tus kwv tij no yog tus kwv tij nyob Xab Nyab na. Tsis muaj los peb tsis siv li, peb cia li nqa mus ces peb cia li yog sawv daws. Npaj los tsis ua cas, yeej zoo as. Yeej zoo, tam sim no nej npaj tau li no los yeej zoo. Tiam sis mas yuav tsis muab coj mus thaiv ua rooj vag quas tseg no, ces yuav nphau mus ces coj mus cov vij cov siv no coj mus nthuav xam ua ncauj tsiag ncauj txhu mus ua ko tooj ko hlau mus ua huab ua cua xam lauj ces npaj no ces yuav tso tus dev mus thawj thiab lawm no na. Thiaj li tsis xa mus xwb, thov nws ib ncua kev mus kom txog tso xwb na. Kuv hais ntawd seb nej cov niam cov txiv nej ho nyiam. Ua li no, yog thaum li ntawd lawm no ces ua li no, ua ntawm ua tus npua, ob tug npua nej siv no tham no, nej cov neeg yaj ceeb no ib cub thawj zeej no ces kuv tsuas yog kho kuv nej cov neeg xwb os. Koom cov li nyob qhov txhia tag tag nrho nej ib cub thawj zeej no, nej txhawb nej cov ntsis. Tus tij laug no yog Nyiaj Tuam na, nyob Nas Nyaus. Nyiaj Tuam Vwj nyob Nas Nyaus na. Tuaj dab tsi? Tuaj ua neeb os. Nyob zoo. Tus no yog Hlob Zoov Lis na, nyob Nas Nyaus, nyob Nas Npuas yom. Tus no yog txiv Txhiaj Tsav nyob Nus Hais. Txiv Vij Lais los? Yog no yawg kwv nyob tom Nab Xais Moos Fas na. Txiv Npua Txoov tus tub. Cov no mas yog koj tsis thaij tias Zoov Lis no xwb mas tsis paub tias Zoov Lis yog tus no tus tub. Hlob Zoov Lis, koj txiv hu cas? Txhiaj Lis tus tub ntxawg na yom, yog lawm yom. Yawg Hwm Thaj tus xeeb ntxwv na. Paub xwb yom, haj yam paub zoo.